waaw bon salaam dañuy ziar ñëpp di wax ne tey journée bi ñoo ngi koy soog a commencé te ñoo ngi koy soog a commencé si match de gala bu opposé entre anciens yi ak nouveaux yi donc gis nañ ne finalement moo ngi mujjee par tiro bi nouveaux yi ñoo mujjee gagné anciens yi c'est la première fois tamit loolu ñu mës koo gis si amical bi mais à part ça match bi joué nañ ko dans le fair play comme niñ ko bëggee woon avec la cohésion sociale gars yi ñëw nañ amical bi gis nañ ci yenn anciens comme ay anciens président Thierno ak ñeneen ñoo xam ne tey ñëw nañ assister match bi ba tey journée bi nekk loo xam ne nii maam niñ ko débuté am nañ ci yaakaar ne guddi dina continuer noonu et demain aussi ça va aussi pareil waaw di sant organisation bi ñëpp di sant aussi président d'organisation ak le PCS waaw ñoom ñëpp jàpp nañ si match bi ba match bi jaar yoon ñu commencé ko si bismillah te ñoo ngi ñaan yàlla mu jeex si alhamdulilah rabbil alamin. C'est un très bon début parce que ici à Ziguinchor on a tendance à dire que les nouveaux ne sont jamais vainqueurs du match d'intégration. Bon, on peut dire que c'est un très bon début parce que ici aujourd'hui on a gagné les anciens. Oui. Là, bien sûr. Donc si vous avez un mot à dire oui, par rapport au match aujourd'hui. L'ambiance a été au rendez-vous et nous tenons à remercier le président Sélé et tout son staff. Et nous sommes très contents. Merci beaucoup. Oui, merci très cher Victor. Aujourd'hui quand même on a assisté à un très bon match, un match de gala, anciens et nouveaux. Comme à l'accoutumée, les 72 heures de l'amicale des étudiants ressortissants de Thiès à Ziguinchor, quand ils organisent ces 72 heures, on démarre avec match de gala, donc anciens et nouveaux. Donc moi aussi je ne pouvais pas ne pas jouer donc, au niveau des anciens. Donc ça a été, donc, comme aujourd'hui, et nous profitons de cette occasion de féliciter le président Selendoy. Lui aussi, depuis tout au début, voilà, il est dynamique et donc participe à la bonne marche de la structure. Wow, bon, on voit que l'année passée, vous êtes l'ancien président et vous avez fait un bilan qui est... que tout le monde parle quand même, qui est une bilan qui est réussie. Donc avec Sélé qui est votre successeur, donc nous voulons que vous puissiez le dire quelques mots pour cette journée que vous avez organisée l'année passée vous-même. Oui, tout à fait. Vous savez, pour chaque personne qui vient pour présider l'amicale, tu espères améliorer. Donc tu espères relever le niveau. Donc moi j'étais venu en tant que président donc, du février 2023 au février 2024 et Sélé était le chargé de la commission sociale. Et donc quand on parle que Thierno a fait un bon bilan, ce n'est pas Thierno tout court, parce que c'est un ensemble, c'est une association. Voilà, il faut que ça soit un ensemble qui soit dynamique, qui sont des gens qui sont engagés, donc pour que ces structures puissent avancer. Donc lui, il a joué son rôle pleinement. C'est pourquoi lorsqu'il a voulu être président, moi j'étais content là-dessus. Parce que je sais que lui, il va piloter, il va présider et il va faire meilleur que ses prédécesseurs. Donc c'est ça et on ne peut pas ne pas venir voilà, pour ces activités phares. Et donc il nous reste aussi dans la soirée, feu de joie comme à l'accoutumée, voilà, échanger. Donc demain aussi il y a la journée d'excellence, journée d'intégration où on aura à primer des étudiants qui se sont distingués au niveau de leur filière. Donc c'est aussi dans le cadre d'échanger avec ces étudiants-là sur le plan pédagogique, dans le cadre de l'intégration. Cela constitue un moment tournant du processus de leur intégration. Voilà. Et donc ce qu'on a aussi prévu, c'est dans la soirée, donc de partir au Cap Skirring, comme à l'accoutumée. Lorsqu'on est à Ziguinchor, on parle de Cap Skirring, il faut aussi sortir, découvrir, donc de s'enrichir. Donc à l'université c'est ça. Donc c'est un milieu qui est complexe, donc où on acquiert beaucoup de connaissances, beaucoup de compétences vis-à-vis de nos différents camarades. Merci. Allez, merci beaucoup, Président. Votre dernier mot. Donc mon dernier mot c'est toujours avec les deux slogans, ensemble pour le progrès et Def Sawaré. It is a pleasure for us to share with all the amical, yes, this beautiful moment. And as we did it, the match was wonderful because everybody sharing this beautiful moment. And we see here some guys
who make a lot of sacrifices in order only to win this match. And as we said it, this is the first time the new win the match. And it is a very, very big pleasure for us, the newcomers. And I thank you because we don't have a lot of time. Thank you so much. wayal sa wayu ndam di da ngay bégal sa xol bi ndax yaa yor bànneex bi ni tey bés bi sa bés la sa mbër daan na kontaan nga bu ñu daanee sa mbër nag na nga fexe gore fomi dañuy jongante faw mu am ku may la jaaru la defante di xaste ka doore jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la buñ la gaañee muñal boo ko gaañee daalal ak samay gaay ñuy bànneex ku xam ne lii folo nii lay mën a deme fawum jongante nii lay deme te ji yow la bu ëllëgee keneen la foo ak reede lañ ci jublu moo tax ñu war a dal tey nangu defe jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la ñu la gaañee boko gagné dalal
Yeah.